El ronquido es un enemigo oculto, es algo más que un simple ruido. Es una señal de que tu presión arterial está sufriendo alteraciones y que podrían haber problemas graves de salud. ¿Te suena familiar? Sabemos que la falta de un sueño reparador genera conflictos en varias etapas de la vida. Aprende de expertos cómo proteger tu salud de los estragos que ocasionan los ronquidos. En nuestro ebook puedes obtener información clave para entender tus ronquidos y herramientas para contrarrestarlos. Anticípate a los males como accidentes cerebrovasculares, diabetes, memoria y problemas de concentración. No normalices el ronquido, conócelo. Descarga gratis ahora mismo nuestro ebook ¿Duermes o sobrevives?